O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem angleder te bijangel o maksimi, dingja pažnost odova maksimi te ovel rob e Allahesoro, taj te ovel spasimo taro šejtani. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja amenge, ako bijangel o maksimi, avela o šejtani hem pipini e maksime. Osim i Merjem, taj lakoro čhavo Isa alejhi selam. Sose? Sose lakeri daj kergja jekh dua, jekh posebno dua ko Allah. Vakergja: O miro Gospodari, rodava tutar zaštita me čhijake, e Merjemake, taj lakere evladenge, taro prokleto šejtani. Dikh sar i dua ko kamnibe zaštitini o bebe taro šejtani taj lesoro lošnipa. O prvo sunneti. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem prvo so dingja pažnost palo bijanibe, o bebe prvo so te šunel te ovel o ezani ko desno kan, taj o kameti ko levo kan. Odova ovela e bebese zaštita taro prokleto šejtani. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem dingja, keda šungja bijandilo lese o prvo unuko Hasan radijallahu anhu, sigjargja taj gelo vakergja o ezani ko desno kan, hem o ikameti ko levo kan. O dujto sunneti te makhel pe o muj e bebesoro hurmaja. Prenosini Aiša radijallahu anha ko jekh sahih hadisi, kaj keda bijandilo o maksimi, o sahaba odma gele oleja ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Ov te lel jekh hurma, taj pire parmakoja te makhel o muj e bebesoro hurmaja. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem lelja jekh hurma, kovljakergja la pire čhungareja, taj lelja piro parmako, hem makhla o muj e bebesoro odole hurmaja. O trito sunneti te čhivel pe anav ko eftato dive. Taro sunneti e pejgamberesoro sallallahu alejhi ve sellem ko eftato dive te del pe e bebese o anav. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Den tumare čhavenge o anava e pejgamberengere. Taj najšuže anava tane Abdullah hem Abdurrahman. A taro najlošna anava Harb hem Murra. O štarto sunneti te murave o bala e bebesere. Taro sunneti isto ko eftato dive te murave o bala e bebesere. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kergja adava ko pire unukija Hasan hem Husein radijallahu anhuma. I agjaar da o sahaba ridvanullahu alejhim kergje odova pire čhavenca. O pandžto sunneti te mirine o bala taj te de sadaka zibro ili zlato. Taro sunneti e pejgamberesoro sallallahu alejhi ve sellem isto te le odola bala taj te čhive ki vaga, te mirine kozom gram, taj odova te de sadaka zibro ili zlato. Zavisini kozom isi tu, kozom šaj te de. O šovto sunneti te kerel pe akika. Taro sunneti e pejgamberesoro sallallahu alejhi ve sellem te kerel pe e maksimese akika. Muršese duj bakre, čhijake jekh bakro. Taro sunneti te vikine familija, taj amalen ki akika. Odova radost te ulave olenca zaedno. Taj sunneti e muslimanese te odgovorini odija pokana ki akika. Sose pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja kaj tano obaveza e muslimanese te džal ki akika ako tano vikimo. Eftato sunneti o keribe suneti. Taro sunneti e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem te kerel pe e muršen suneti ko eftato dive. Ko Abu Hanifa taj Imam Malik keribe suneti tano sunneti, nane farzi. Ali ko Imam Šafi'i taj ko Imam Ahmed tano obaveza. Isto jekh sunneti so kerela pe, te kerel pe dua e roditelenge. Prenesimo amenge taro Hasan radijallahu anhu kaj pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: بارك الله لك في الموهوب وشكرت الواهب ورزقك الله بره وبلغه رشده. Odova značini o Allah te del bereketi ko lesoro poklon tumenge, te keren hamdi olese so dingja tumenge akava poklon, hem te ovel tumenge jekh salih evladi, te ovel ko berša. Akija dua prenesimi taro Hasan radijallahu anhu. Ako daja pažnost ko akala sunnetija ko amare čhave, ka dikha kaj amare čhave, inšallah, ka živinen o suneti pejgamberesoro, taj ka anen lesoro suneti ki praksa, inšallah. Kozom šukar ako mire čhave samo so bijandile, bijandile e sunnete e pejgamberesoro, alejhi salatu vesselam. Taro tiknipa o čhave ka bajron ko sunneti e pejgamberesoro. Agjaar o Allah ka kerel amenge poloko te barakera len ko sunneti e pejgamberesoro. O Allah vakergja: Ako čačipase mangena e Allahe, pratinen man. Znači, pratinen sunneti e pejgamberesoro. Ka mangel tumen o Allah subhanahu ve teala. Ma bistre te kere like ko video ako svidingja pe tuke. Te pratin mo kanali ko YouTube, ko Facebook, hem ko Instagram. Hidajeti Romengi.